যত রোহিঙ্গা নেতাদেরকে মারা হয়েছে, এটা আমাদের সরকার মেরেছে। আর যা আপনাদেরকে দেখিয়েছে, এটা সব ছিল নাটক। রোহিঙ্গাদেরকে নেতৃত্ব শূন্য করার জন্য এই ঘটনা বাংলাদেশ সরকার ঘটিয়েছে। এবং আমাদের বিগত সরকার ছিল মিয়ানমারের দালাল, চায়নার দালাল এবং ইন্ডিয়ার দালাল। এরা এই কাজটি করিয়েছে রোহিঙ্গা নেতৃত্ব শূন্য করার জন্য। তা আমরা বলবো, আমাদেরকে নতুনভাবে থিঙ্কিং করতে হবে। রোহিঙ্গার আরাকানের জনপদ বাঙালির জায়গা, সেই জায়গা আমাদেরকে উদ্ধারের পদক্ষেপ নিতে হবে। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. Muúntu ekkán hotá fúinno. Añárar uggúa Bangladecór uggúa nomainda, uggúa murubbi, uggúa lidar óit fare, ehón asé dé hókumotor maiddome. Te íbaye ki hoiyé dé onorá fúni faijjó. Age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya, ar zedúne niki añár video ókkol saibó, ar beggúnor cúkuriya. Añára hók hoóde yían tuaibálla boóut dhoilla bodhoilla goríyoré kucíc ókkol goijjílam. Añára boóut zone boóut dhoilla hotábattára hoóilam. Zeén niki Bangladecór muhájer kemor mazé zedún niki añárar murubbi ókkol, matawala báiyain ókkol mari félaiyé, inor babute. Añárar mastor Muhibulláre ar endilla dhoóñr dhoóñr murubbi ókkolóre, endilla nami dami manúic ókkol kemottu ziín niki mari félaiyé, iín kiyé hoiyé ARSA-ye maijjé, kiyé hoiyé fólanaye maijjé, kiyé hoiyé dosónaye maijjé. Boóut dhoilla bodhoilla thana thani ókkol diílam. Bangladecór murubbi ókkole, Bangladecór báiyainde ki hoiyé dé onorá fúinno toó. Beggún zibá niki giyói oboido hókumot, maiyafua uggúa Hasina bu. E Hasina bur hát loiyóre e Rohingya koumor ziín niki nami dami manúic asé, iín beggún duniyairottú añzi giyé goi. Tóile íbar fisóttun, íbar fundor mazé, fundor mangular mazé hát dedde íba honnúa? Zibá niki Indiyar Modi ar Cina, iíne íbare ki gorér? Fundor mangular mazé át mari mari, tóile íbare ape ókkol, modot ókkol gorér. Yíanolla bóli, e Rohingya koumor ziín niki nami dami manúic asé, iínoré hótom gorí félaiyé dé, e Bangladecór oboido hókumote gorí félaiyé dé yían dahá giyé. Hás gorí báiyain, ehón uddúa ze báiyainune niki ikká dikká, ikká dikká uldhór, ikká dikká nasór, ikká dikká oboido hotá ókkol, golot hotá ókkol, tuáñrar damsára cuñçittú nelór. Ó sadámi cuñçi ziyán asé yíanottú nelór. Íin óiye dé bicí ki hoitám, bicí odín maincór bútore manúic íin. Ar zonor decót, ar zonor háñsot tákiyoré zindigi ani guzoráibolla, ar zonor háñsor mazé tákiyoré nizor zindigiré duniyairottú añzái félibolla, índila ziín niki dilor mazé manúic asé, ítara e hotá ziín niki osadámir osa cuñçittún, ziín niki golot ókkol, golot ham ókkol goríbolla suzuk ókkol gorí de, ar suzuk ókkol lo. Iín óiye dé índila manúic. Aziya añára Ruáingga koumottú ki gorá foredde? Eén suzukot añára onora zodi nizoré nize zodi baf dile, uggúa mafile, buzí fare. Aziya íte bóli uite bóli noó honó. Añára beggúnottún ekku fúañti ek abas diyóre Arkanor zobinor mazé ene muúmikká zatta hon, fissá nuaiyón, endilla thaim ahóna. Añáráttu nai de noó de. Añáráttu zodi maribálla zodi hát etiyar hom óito, añáráttu zodi maroiya no tákito, añáráttu zodi kouwot no tákito, añáráttun fissá ar zonor decót zaiyóre hórat magon accíl de. Yá añáráttu to maga no forer, hórat maga no forer. Añárar koumor bútore ziín niki freedom fighter ókkol asé, Arkanor zobinot baáre asé de ín no. Ziín niki Bangladecót asé, Bangladecót hodún asé buli hoór freedom fighter, Rohingya koumoré maroiya. Ín no. Arkanor zobinor mazé zibá niki freedom fighter asé, mujahed, ARSA, íbattún eén ekkán ziníc úna nái, Allah diyé de, mari fare de endilla ziníc. Honó ekkán úna nái. Tuáñttu ziyán loi maitté mone hoó, tuáñttu ziyán hátot loitté mone hoó, tuñí ziyánor laikká manúic, yían loi faribá de endilla ARSA alikinor bútor asé. Endilla kouwot táki añára Rohingya koumottún aijjó foijjonto zodi añára zodi fítana loiyóre, endilla bokawot loiyóre, ezzone ezzone bokaboki, ezzone ezzon loi ezzon bokaboki, ezzonottún ar ezzon dhoóñr, endilla zodi óidde zodi óile, te añárar koumottún eéne nun sára faní háiyore mori zon goi no. Kiyólla engorór bazi ókkol? Ar tuáñra ziín niki agor agor ziín niki hátiyar dóri asó, ín tuáñrar ham no, tuáñrar áte ma Allaye ham yían no de. Arkanor zobinor ham yían tuáñrar áte no de. Étolla tuáñrattún kouwot accíl de éntun, no accíl de no, accíl de éntun homer de baade barer de honó asé né? Onoráttu kouwot accíl de éntun homi giyói de baade baijjé de honó asé né? Nai. Toi ehón noiya zibá niki uiththé 2012 óite loti ARSA alikinottún, íbattún barer de baade homer de asé né? Homer de deikkó né tuáñra? Allaye íbare kouwot barái dedde asé de, homer de nai. Toi Allaye har áte ma ham diyé? Ó alem ókkol, ar hodún asé zalem ókkol, ar hodún asé masur ókkol, ar hodún asé mastor ókkol. Tuáñra ziín niki e hát gana bari fisé zaiyóre cíkko elóm, elóm ziín niki tuáñra bari fisé zaiyóre cíkko, ítararé hoóidde, ekkána gorí síyasot goró na, ekkána gorí matá doó na, akkoloré sóiyi goró na. Ehón ki soledde Arkanor zobinot? Tuáñraré goto bidiyót hoilám falla. Hóbor soó na Arkanor zobinot? Undila hoibá? Hoto añárar gún morer, eçe moribó. Moidanor mazé larái goillé hámaka moribó. Moidanor mazé larái goillé hámaka cóhid óibo. Maraiyó foribó, moraiyó foribó. Eçe ziín niki Arkanor moidanor mazé ziín niki morer, ín cóhid. Íbar uggúa cóhid loiyóre, íbar hát gurul thanibó, hát guccí thanibó de. Allaye tarár íbar, íba ezzonor usíla loiyóre, uggúa cóhidor usíla loiyóre, hát guccíre foijjonto jonnotor mazé fáisala goríbo buli hoór Allah taala. Toi endilla cóhid, endilla mortoba, endilla usol tokka cóhid Bangladecór zobinor mazé ziín niki tuáñra mari felor, mori zargói, ín cóhid óibo? Cóhid noóibo. Kiyá? Tolloi tuliyóre maramari diyódde tálla. Tolloi tuliyóre zodi maramari dile, éçe zodi uggúa manúic zodi hótara ói gilói, mori gilé goi, duniyar uttú gilé goi, íba cóhid óibo né? Noóibo. Tui morleyó noóibi, ar ezzon tui mari félaileyó cóhid noóibo. Kiyá? Islam hoiyé de tolla. Islam loi Islam loi maramari dile, íba cóhid no. Cóhid uoto ziyón mazé niki iman ar de beiman mukabala óiye. Imandar loi beiman loiyóre zehón mukabala óibo, éçe zodi imandar zodi uggúa zodi moijjé de zodi óile, íba cóhid óibo de. Endilla, añí hoóidde yián zodi noóile, endilla zodi moloi ókkol táile, alem ókkol táile, hoói aái faribó. Añí yiánottú cíkibálla saiyúm de. Añí yián amá uldha hoibálla no saiyúm. Hotá buzí faijjó né? Zodi gollot ói tákile. Allaye cóhid uitaré hoó, moidanor mazé íba niki cóhid óibo, íbaré Allaye ar louhó diyan meçit foribár fúañti fúañti íba uçé giyói, aiyaci gorór goi. Onorá endilla waz ókkol no fúno né? Fúinno, amol no goró de. Alem ókkole, dhoóñr dhoóñr alem ókkole hoór no ni? Dhoóñr dhoóñr alem ókkole añáráre dahái der no ni? Añáráre hoór no ni? Tó añára fúniyoré amol no gorír. Mor báiyain, Arkanor zobinor mazé ehón oin zoler, ehón oin zoler. E oinor mazé añára onorá zaiyóre muúmikká zai, e oinor fúañti fúañti Arkanor zobinottú Mog hoó de ínoré, Mogor fiáñra dua nota fan gorí feli giyói añára. Fottí ekzone zaiyóre. Añára Bangladecór muhájer kemot boi tákile ham noóibo. Añára ar zonor decór mazé hátiyar dóri boi táile ham noóibo. Añára ar zonor decór mazé gundaigiri goillé ham noóibo. Dehótto, Yuhudi Nosorár hásilot yián dehótto. Mog honódin imandar loiyóre cúndor gorí táiballa no saibó. Ar noóile Bangladecór mazé ekku fúainna saladde, onorá dehótto. Muúmor bidiyur mazé añí hoói diyum, kiliyar gorí diyum. Kiyólla añáttu hók boinné. Añáráttu hók boinné. Bangladecór pablik báiyainde, Bangladecór báiyainde, añárálla zehón abas tuillé, añáráttu no ítaralla abas tulón, añárálla hók bone. Yíanolla bóli añí muúmor bidiyur mazé añí onoráre abbar yíanor mutalek hotá hoói diyum. Dehón né éçe yó ki gorér? Zar hái tar aigga no manedde. Mog hoóde koum íne. Yuhudi Nosara hoóde íne. Tui ítarattú iman asé? Ítarattú insaniyot asé? Nái. Añára onorá ki gorídde? Tarár fisali kiyólla duñridde? Tará añáráre cúndor gorí rakíbo? Añáráre tará cúndor gorí ijjot goríbo? Honó hálotot no goríbo. Kiyá? Zat bec kom de tálla. Tuáñra zeénte ette, zeénte ette, eçé hodún manúic dekír. Dhairek Mogoré nizor iman dite dite, nizor beçi fuain, nizor egena uccí beggún der diya. Ruáingga koumor nam di kessú kessú manúic, beci no, hoóggua manúic. Tó tuáñra indi Mog basi no faribó de yián hone hoór? Tuáñra ede basi no faribá. Honó hálotot tuáñrare Ruáinggaye maf no goríbo. Dubai tákogói, Ostréliya tákogói, Kenada tákogói, Saudi Arob tákogói, tuáñrare Ruáinggaye maf no goríbo. Ettór mazé dóri dóri búta doñl loi loiyóre zorai felaibó. Thaim aigiyói de, tuáñrare dahái didde. Ei, Ruáinggaye Arkanor zobinor mazé Mogor hátiyar dóijje de no, Mogor uggúa endilla báca, Mogor uggúa bizdán uddá no rakíbo Ruáingga koume. Bizdán. Ruáingga koume Mogor bizdán uddá no rakíbo Arkanor zobinot. Aziya Mondu Busidong bóli no. E Mog, tuáñra uddá Mondu Busidong bóli no tháijjo. Mondu Busidongore giya gorí itará nizam maribó falla, honó hálotot mazé yián biccác uddá no goijjó tuáñra. Asté asté eçé fiça hár din sai saiyóre Arkanor bútore zeddúr niki eriya asé Arkanor nam, edduror baáre zogói zodi báca Mog tákile, honó hálotor mazé Mogoré ki nogoríbo? Sát nodibó Rohingya koume. Hotá yián tuáñráre Mog koumoré yián kiliyar gorí diya zadde. Honó hálotot báca Mog hodin Arkanor zobinor mazé tái nofaribó. Yián hotá yián mone raikkó. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla bicí bicí cúkuriya. Ar muntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré subscribe, like, share ókkol gorí.